E colombiano Radamel Falcao a finalisa awe su promer fase di rehalibitacion cu exito. Mañan ta cumsa cu e di dos fase den e clinica especialisa di deporte na Madrid cu estrecho colaboracion cu e servicio medico di AS Monaco. Falcao di 27 aña ta hopi positivo, ta trahando duro pa por recupera pa hunga Mundial na Brazil. Dos studiante di ipa a organisa Carusel di Salud y Movecion. Como proyecto di e ultimo aña na ipa, studiantenan Emmeline Thiel y Marie Therese Cruz a organisa un dia di Carusel di Salud y Movecion na Prinses Amalia Basisschool. E programa di movecion tabata varia, di fitness test, mini les di trailwalker, crossfit, mini les di tang soo do y mucho mas. Aunke awa a kai un rato, no a stroba pa e dia tabata eksitoso. E meta di e proyekto ta eigenlijk pa nos duna un tiki informashon di kon bo ta biba saludabel, kome saludabel, tambe higiene di e kurpa, ki volgorde tin pa baña ku mi no tabata sa ku ta eksistí, ku bo tin un sierto volgorde pa e bakteria no bai di un parti di e kurpa pa e otro parti di e kurpa. Dus esei tambe Marica Capriles ta yudando nos ku esei. Y nos tin tambe diferente sportclubsnan ka bin ciclismo, softball, baseball pa purba promove nan teamnan pa hendenan muchanan cuminsa haci un tiki mas deporte. Y tambe tin basta movecion, no? Si, tambe nos ta tin diferente movecion. Hendenan di Tang Soo Do a bin pa duna mini lesson pa duna e muchanan un tiki di e taste kico e ta. Tambe trail walkers ta pa siña muchanan con pa cana lihe hunto cu nan mayornan. Por ta ta algo cu nan por bin haci li na riba Linear Park hunto como famia. Dus nos a pensa riba esei y tambe tin e hendenan di crossfit pa haci cu e muchanan, so yere e mama y e muchanan hunto por haci crossfit tambe. Y tambe nos tin e fit test unda nos ta wak con fit e mamanan ta y e muchanan tambe. Contento con e dia bay toch? Si, a pesar cu tabatin hopi yobida na cuminsamento, despues toch e acogida tabata leuk, dus esei ta contento, nos ta contento cu e acogida. Si. Wel pa cuminsa, na ipa nos tin un programa extenso di Movecion y Salud cu anos como maestra tambe mester cumpli cune. Anto esey ta motiva nos pa trece e informacion ey bek na scolnan. Dus ora nos a sinta hunto cu nos hoofd pa pa wak kico nos por haci pa nos scol como parti vierdejaars bo mester haci un proyecto grandi pa bo scol. Anto e hoofd a bisa bo sa nos a wak na diferente scolnan diferente tipo di actividad pero nos kier haci algo tocante salud. Ta net algo cu ami mes ta algo cu mi ta hopi apasiona den dje. Tocante salud y movecion, e ora nos di nos a bay haci un proyecto grandi aki na Prinses Amalia Basisschool tocante biba saludabel, come saludabel y no solamente pa e muchanan pero tambe pa e mayornan. Sorprendí cuanto mucha a bini? Sí, toch wel. Nos a nos a nos a spera hopi mas, pero despues di e yobida nos a bisa aha kinanan cos ta bay pega pero nos ta hopi contento y muchanan a goza. Esey pa nos ta importante. Si si ta tin dos shen mucha mes of shen mucha tanten e muchanan ta goza y nan ta siña tambe. Moveshon, siña kon pa kome, siña kon pa biba, esei pa nos ta importante. Mayornan tambe gosa? Mayornan tambe gosa, nan por a wak nan yunan, nan por a bai lezingnan, mayornan a bin bisa nos min tabata sa ku esaki, min tabata sa esei. Dus e mayornan tambe ta gosa i mi ta kere pa wak nan yunan ku un kara kontento, komo mayor esei tambe ta pone bo pasa dushi. Bon, pabien e dos studiantenan di ipa ku a organisá e karusèl aki di moveshon i tur e partinan ei tabata eksitoso. Mayornan tambe a gosa huntu ku e muchanan.